Майса, білмейсі, да, кім болғаным мені? Аңыз шапалай барлығын. Йоу, диджей! Мен Москвада көгетле саттама, қыс көзлеме бірге, қысқасы бұл ашқа түшіреме. Аны үсіне де бек әрюма, мен, нек десең, ашқа бар, қоржында. Как полный мен квартир алганма. Кизник, кизник, прописка, прописка. Зао, зао. Беркесегач хаджи яма, правительство дорна лама. Депутат. Балама, балама. Балавыз. Депутат был самак шикелель мек мене катыма. Катына, катына, катывызла. Кимсе сен энди мене катымда. Сурат халыз яшла. Элчини качханы. Сюймей ме понтланы. Ахалайм.